Malɛ. Bia kɛ mal. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rut in kä Gambɛlɛ. Kɛ nhiam wec Gambɛlɛ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mal cɛ rɛ thi̱n amäth ɛ ta̱a̱ mɛmɛ. Duŋni ɣöö jɛn ta̱a̱dan ɛn cu nyakä jɛ. Bɛrɛc. So cuɔ̱cä cu nyakä jɛ mɔni. Cɛ tuɔɔk ko bi ti diaal ba go̱r nɔ ba lat kɛ guir ce̱tkɛ kuäär nan ɛn la Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Ta̱a̱dan go̱r jɛ nɔ dee Gambɛl dee a gɔaa. Kɛn ciekɛ dan ca kuany ɛn la kuäär ɛn nhiam kɛ Gatluak Ruɔ̱n Jäl jɛ ram dan ɛn la kuäär ɛn nhiam. Kuäär ɛ rɛw dee la vice president. President ɛ Mister Alimitu kä Gambɛl. Ŋäc kɔn te ci rɔ in lat kɛ kɔr gua̱th idan. Ɛ gua̱th idan ɛ ci bɛr cikɛ gat Nuɛrä ni gat Nuɛrä mi bum bum. Ɛnɔ kɛ jɛn kɔr gua̱th mɛ kɛɛli wän tämɛ guic kɛn nɔ dee kɛ cieŋ dee kɛn kɛ rialikä. Kä ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n wä cuc kɔn lo̱ŋ cuc kɔn kɛ thil mal kɛ kɛn kɔn la ŋɔ̱ŋ mal a tuɔkɛ kɛ bɛr ni ciaŋ. Kɛ rɛ tɔ̱kɛ ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Gua ci jɛn da̱a̱n lat kɔn nɔmɔ go̱r kɔn lɛr kɛ ɣöö bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk. Gua̱th ɛmɛ ca tekɛ kua̱r ya kuany dɔ̱ŋ dee mal kiɛ dee kɛn wi̱i̱ Nuäär dee kɛn kɛ la̱t. Ce̱tkɛ Larɛ Warada, Jɔkä Warada, Nyɛnɛ-nyaŋ Warada kiɛ Makuei, Wanthua, wuni ka Akobo Tiɛɛr Gol kɛ kui̱c ɛmi. Kɛn guäth ɛ tɔ̱ kɛn diaal ca kɛ kuny kua̱r kɛn kua̱r ɛ tɔ̱ kɛ kua̱r ɛ dɔ̱ŋ. Dee kɛn wi̱i̱ dee kɛn kɛ la̱t ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca rɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ kä thilɛ thurbiɛl ti jäl naath thi̱n. Mi ci kɛn te rɔ̱c kɛn rialikä diɛw jɛn ɣöö dee wec Nuäär dee a gɔaa dee na ja̱l a gɔaa. Cɛ dee cɛ kɛ ta̱y ëëdan. Mɛn diɛn gua̱th mɛ banɛ liŋ mɛn da̱a̱n tuɔɔk kam ji̱ Israel kɛnɛ Iran. Pan kɛ cäŋ 7 kä jɛn pay 10 ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Cɛ tuɔɔk ko ci ji̱ Israel kɛnɛ go̱r nɔ bi kɛn ji̱ Iran bi kɛn kɛ jua̱t mac. Ca kulɛ jiök kɛ ji̱ United States ni wä nɛnɛ yɛn cua mac cua jɛ yɔ̱t. Nɛy bi nɛy luäk kɛ dɛy kɛnɛ mɛc. Kä mɔ yɛn na wi̱i̱n kɛ yuan mac ko kɛ kɔr gua̱th pay wä kɛn ji̱ Iran tëë mi ci jiɛn wi̱i̱ kɛn la̱t jɛn mɔ ku ji̱ Israel go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee kɛn a loc. Ci kɛn lar wä cäŋ 7. Nɔmɔ diɛ na lo̱ŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rot yɛn. Ca kulɛ jiök ji̱ America ni wä mu yɛn nɛy ti yɛn kɛ mak. Ɛ jɛn wä ŋa̱th jɛn wä ci nɛy bi luäk kɛ dɛy kɛn ti diaal kɔn la luäk kɛ na la nyiŋ dɛy ni. Cɛ lɛt ci ji̱ Israel ci kɛn ca go̱r ɛn wä dee kɛn a liŋ. Kɛ ji̱ Israel lat kɛn ɛn wä kɛn ɛ gaŋ kɛn rɔ̱diɛn kɛ tin kɔn tuɔɔk kɛ wi̱diɛn. Nɔmɔ kɛl kɛ ta̱a̱ŋdan lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱n tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛ gua̱a̱n wä dee nɛy ti ŋuan dee kɛ tekɛ liŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Banɛ nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn kɛ go̱r kɔn ba ruany diaal bi kɔn ka liŋ. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.